la porosidad del cabello. Y aquí hice mis test de porosidad. Vayan a ver ese video para todas las personas que tengan el cabello. Esto es especial para las personas que tienen el cabello chinito. Yo lo decidí hacer porque mi esposo y mi hijo tienen el cabello chino y yo tampoco lo tengo lacio, aunque de chica lo tenía, pero ahora no. Pero miren qué bonito queda el cabello con la de linaza. Ya, hija, ya. Es que les dije que guardaran silencio porque estaba grabando para el otro canal y se quedaron súper calladitos mis hijos. Muchas gracias, hijos. De nada, mami. Muchas gracias que me ayudaron. ¿Qué? Voy a ir, yo queremos espiar, papá. Es que les voy a dar un contexto. Hoy vino un amigo de mi marido que se llama Alejandro, que es, no nada más él, toda su familia, los queremos un montón. A su esposa de Ale, a sus papás, o sea, los queremos muchísimo. Les digo, es su mejor amigo de Carlos, pero por algunas circunstancias no se habían podido ver. Y entonces ahorita Carlos hizo una fogata acá afuera y está con Ale, que aparte platican padrísimo porque se entienden. Les digo, entonces hicieron una fogata muy a gusto. No. Y están pensé que me para allá. Y están acá y están platicando y tienen musiquita y Carlos se sacó su cafecito. O sea, Carlos lo quiere un montón y yo también los quiero mucho. Pero es muy raro que Carlos se dé chance de tener algo para él. O sea, él casi no hace nada para él. Entonces ahorita les digo a mis hijos que le den chance porque andan como raros y como mi papá es todo mío y como que... Y no, o sea, la verdad es que Carlos siempre nos da todo su tiempo, toda su dedicación. Entonces quiero que ahorita se tome su tiempo, que lo disfrute, que haga cosas que él quiera. Porque de verdad, mi marido nunca se toma un tiempo para él y creo que lo necesitan. Todas las personas necesitamos un tiempo porque Carlos, cuando estoy muy saturada, me dice, amor, vete a un spa, vete con una amiga, come, haz lo que quieras, ten un tiempo para ti. Pero yo también necesito que él tenga un tiempo para él y tiempo de pareja y tiempo, porque a veces nos olvidamos de darnos tiempo para nosotros y qué importante es darnos ese tiempo. Yo quiero darle ahorita a mi marido ese tiempo, que lo disfrute, que se la pase rico con su mejor amigo, que lo disfrute, porque muchas veces él como, y tú bañas a los, ¿qué tiene, amor? Siempre estás aquí con nosotros. Por supuesto que un hombre como él, que es mi marido, se merece un espacio, un tiempo, y bueno, pues así están, pero los niños andan como, ya los voy a bañar, y ahorita andan como como que no se la creen, ¿no? Que el papá no esté con ellos, Mami, pero sí necesitan su tiempo. Vale. es mío. Yo quiero una fogata de papá y también un piallo. Bueno, bellezas, ya voy a subir a bañar a mis crías, nos vemos en un ratito. Y bueno, bellezas, les digo que acabo de grabar el video de la porosidad del cabello. Me dicen que tengo mucho la manía del cabello. ¿Qué creen? Que cuando estoy editando mi video y estoy... ¡Ay, Linda, qué manía! Ay, yo también. Hay varios comentarios que hacen que yo digo... Cuando no les contesto o los borro es que X, no me importa. Digo, pueden seguirlos haciendo, pero no me importa. Y cuando sí contesto, que así, por ejemplo, les digo, es porque sí, o sea, sí, miren, no se le va a dar, yo siempre he creído esto. Ese comentario del cabello sí es una manía y ahorita porque yo estoy editando, digo, ¿por qué te agarras tanto el cabello? No inventes. Yo ya me puse de malas, ¿no? Entonces sí es algo porque yo lo quiero cambiar, pero que yo modificar algo porque a otra persona no le guste, jamás. Yo creo que va a ser más fácil que me dejen de ver si a alguien no le gustara lo que hiciera, porque no se puede modificar, no se puede cambiar de acuerdo a las necesidades o a los gustos de cada persona. El tema del cabello, sí, les voy a ser sincera, hasta a mí, ya creo que los nervios me los exaltó así de, estaba editando y yo, ¿cómo te agarras? Mentes, Linda, tú ya te estás agarrando el cabello. Y sí, a mí ya está. Entonces sí, ese sí como que ya me hizo así. Y les digo, yo procuro no tomarme las cosas personales porque de verdad no
Pero espero que del otro lado de la pantalla tampoco se lo tomen personal, ¿no? A veces cuando digo, pues no me importan los comentarios y qué fuerte me lo dijo, pues no se lo tomen personal, porque no es personal, ni siquiera las conozco, ¿no? O sea, no es algo personal. Cuando digo que no me importan algunos mensajes, tampoco es personal, así como, miren, me dice mi papá, ¿no te molestan algunos comentarios? Y le digo, no me molesta ninguno y te voy a explicar, y les voy a decir por qué. Carlos tenía un conocido que se metía, o sea, se metía a las conversaciones así, y le decía a Carlos, me dice Carlos cuando él eran chavos, ¿no? Es que hay gente que es así linda, me dice, X conversación, y así nos metíamos para hacerlos enojar. Pero ni siquiera saben quién es, cómo creen. Es como si, porque cuando van manejando, le digo a Carlos, es como si, a mi papá le dije, es como si tú vas manejando y el de al lado te dice, eres un lo que sea, ni modo que por eso tú lo vas a hacer. Pues ni siquiera sabe a quién se lo dijo, seguro que se encuentran y... Entonces no se preocupe. Cuando me ponen, no te vayas a molestar, no me molesta, se los juro que no me molesta, no me importa. Esa es otra cosa, o sea, hay comentarios que no me importan, pero no tiene que ver con la persona, o sea, no que la persona esté mal, solo que es su punto de vista, a mí no me importa, ¿no? O sea, pero no se lo tomen personal, y también si se lo quieren tomar personal, pues también tómenselo. Pero no se molesten en poner, no te molestes, no me molesta, les repito, o sea, en lo absoluto. Y voy a hacer un tema que estaba hablando ahí les digo que estamos hablando con lo de las psicólogas y ya queremos hacer esta mesa de plática que nos puede ayudar muchísimo a muchas personas que estamos atravesando diferentes circunstancias y por todo lo que se está viviendo, de verdad se están viviendo tiempos, hay cosas más importantes que estar al pendiente o enojados por un mensaje, ¿no? O sea, hay de verdad cosas, luego veo lo que está pasando en Turquía, en Siria, que digo, ay, Padre mío, de verdad hay cosas que son muy graves que se están viviendo. Pero bueno, dentro de este tema vamos a hablar de ¿qué está pasando, no? ¿Por qué los seres humanos se están haciendo daño? Porque también está pasando ahora en jovencitos, en niños, en personas. ¿Qué los motiva a ser masoquistas? O yo veo aquí, por ejemplo, en el canal, ¿no? Hay muchas masoquistas, o no sé cómo llamarlas, que no les gustan los videos, no les caemos bien y están viendo nuestros videos. Pues gracias porque pues una parte de ustedes yo creo que nos admira, pero qué necesidad de que estén viendo algo que no les gusta. Digo, a mí en lo personal que vean mis videos pues me beneficia mucho, pero el punto más allá es ¿por qué la gente, ya lo había tocado en otro tema, y es un tema que le comentaba yo a la psicóloga, ¿no? Espero que sea una chica y un chico los que nos apoyan, los psicólogos, ¿cuál es los seres humanos, ¿no? ¿Cómo actuamos en diferentes casos? Y es lo mismo en una relación o en una adicción. No me gusta cómo me siento en mi relación, pero me quedo. No me gusta cómo me siento tomando, pero tomo. No me gusta lo que me hacen las drogas, pero las consumo, ¿no? A menor grado, pero son como adicciones. No te soporto, te odio, pero te veo y aparte te comento. ¿Por qué ustedes creen que nos gusta torturarnos de eso? O no torturarnos, no sé cómo llamarlo, ¿no? Dice la psicóloga que ya va a abordar el tema, que las personas que ven y hacen esto es un grado de admiración que también tienen por la persona que odia, ¿no? Entonces está un poco contradictorio, pero ahí lo vamos a ir platicando. Y bueno, bellezas, ya voy a bañar a mis crías porque ya es noche, mañana hay escuela y hay que ir preparando todo. Así que ya me voy a bañar a mis crías, ya acabé de preparar este tema y les va a gustar mucho. Van a hacer varios videos porque iban a hacer, que nos han dicho los estilistas, que hemos visto cosas que no debes de hacer si tienes un cabello rizado, pero yo no podía nada más darles las 10 cosas sin antes
que ustedes entendieran qué es la porosidad de la piel. Hay 3 tipos de porosidad, cómo tratarla, bla, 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 bla. Y una vez entendido esto, ahora sí, qué es lo que no debemos de hacer y qué sí debemos de hacer y qué tratamientos nos van a ayudar para personas de cabello rizado. Pero a mí este me tiene... Mandamos. Y ahora sí ya vámonos, bellezas, porque les digo que ya voy a bañar estas crías. Más que acomodar todo. Estoy acomodando todo para que no se quede nada desorganizado acá abajito. Vámonos. ¿Hasta dónde me quería bañar? Hasta que mi papá salía de la fogata. Pues no, ya nos vamos a bañar. No, mami. Y miren, ahí está mi marido muy a gusto con Alicia. Soy lesbiana. Sí, ya bañé a mis crías, ya bajé a hacerles un sándwich. Bueno, a Valentina, Mateo dice que no tiene hambre. Y es bien fácil hacerles este sándwich porque nada, les pongo aguacatito, quesito y... ¿Qué más me pidió? Jitomate. Y ya, entonces como que eso es básico, les encanta cenar eso. Y Carlos me encanta verlo así, lo he estado escuchando. Y se escucha tan bien, me encanta. Mi marido. Y bellezas de mi vida, ya voy a aplicar mi cremita en la cara. Hoy voy a dar un masajito con el rodillo. Y voy a aplicar esta cremita de romero tan deliciosa que hice para mi cara. No les había dicho, pero yo compro estas toallitas para quitar el esmalte de las uñas, que son lo mejor que hay. Esas ya no tienen. Aquí tengo unas. Estas. Yo las compro en similares, pero de verdad compren estas. A mí me funcionan. Es que he probado otras y no quitan para nada, miren. Es que una sola la pasan y de verdad está tremenda. Digo, este es rojo, pero he probado otras que estoy duro y nada. Y este tiene como demasiado aceitito y lo quita de volada. Entonces, si quieren unas muy buenas toallitas para quitar el esmalte, no duden en comprar estas bellezas. Y bueno, ya voy a aplicar mi crema de romero. Está viendo dónde había dejado el rodillo. Y siempre lo tengo por aquí. Pero bueno, voy a dar mi masajito. Si lo encuentro les voy a enseñar cómo. Si no, pues no. Y miren, me estoy cenando un yogurcito con arándanos y nuez de Castilla, que creo que es lo que más me gusta cenar. Y sí lo encontré, bueno, lo encontró Carlos, lo estoy aquí abriendo. Le digo, no está, me dice, sí, ahí está. Y bueno, este rodillito es buenísimo. Ya tengo la cara limpia. Voy a agarrar mi cremita, que les digo que aunque es sólida, vean, apenas la sacan y se... ¡Ay! Me encanta. Hace rato Valentina traía muchísima comezón en su espaldita por el eczema que les digo que se le hizo. Ay, se me metió el vuelo. Y le puse esta cremita y santo remedio. Ay. Santo remedio, ya no le dolió. Ya no tuvo comezón mi niña. Y bueno, ya tengo el rodillo. ¿Y cuál es la finalidad, bellezas, de hacer esto? Primero, ayudar al drenaje linfático, ¿no? Cuando hacemos esto, estamos ayudando al drenaje linfático. ¿Qué es la linfa? ¿Qué es el drenaje linfático? Esto se hace porque la linfa es un líquido como viscoso que va en dirección está en todo nuestro cuerpo. Esa linfa es encargada de transportar todas las toxinas que hay en nuestro cuerpo y otras cosas. Lo que buscamos con esto es ayudar al drenaje linfático, ¿no? A eliminar toxinas. Y otro es ayudar a la penetración de las cremas.
Con esto ayudamos muy bien a que tengan una mejor absorción las cremas. Pero les voy a decir la regla de oro de un drenaje linfático. Yo hago el drenaje linfático manual, ¿no? Cuando estoy trabajando. Pero, ¿cuál es la regla de oro? No llevar siempre las toxinas, lo que estamos haciendo en una sola dirección. Entonces, si yo voy a arrastrar aquí, este mismo no lo voy a regresar, sino lo arrastro y vuelvo a descontactar y así, ¿no? Que hay gente que le hace así. No. Arrastro y aquí. Bien. Y mientras ven la tele, mientras hacen cualquier cosa, bueno, viendo la tele, pueden hacer su drenaje linfático. A mí para esta área me gusta más este, que es más chiquito. Y pueden tener este rodillito en el refri. Y cuando lo sacan, ya es mucho mejor. Y bueno, para esto nos ayudan estos rodillitos. Para el drenaje, para eliminar toxinas, para la penetración de las cremas. Y bueno, mis bellezas, espero que les sirvan estos tips tan básicos, pero que sí ayudan, ¿no? Está bien padre compartir estos truquitos de belleza. Y anímense a hacer su crema. Esta crema. Y ahorita voy a subir ya el video de la porosidad capilar. Ahí van a entender muchísimas cosas de por qué no tenemos el cabello que toda la vida hemos querido tener. Bueno, bellezas, ya voy a seguir haciendo mi masajito mientras veo la tele. Y ahora sí, nos vemos hasta mañana. Buenos y bendecidos días. Y ya se fueron todos. ¡Ah! Me quedé solita. Y vean nada más qué día. Vean nada más aquí el teniserio que tengo. Me puse a lavar todos los tenis. Porque como que en la lavadora no quedan tan bien. Y ahora sí, a levantar recámaras, que la verdad es que se queda levantado. Ay, miren, esto se cayó. A ver, son paragüitas, pero como que no pega tan bien, miren. Tenis aquí. Miren nada más. Son las 8 de la mañana y ya el solecito está delicioso. ¿A dónde? Ma, al kiosco. ¿Pero por qué no fuiste? ¿Qué se te antojó? ¿Qué? ¿Qué? ¿Qué se te antojó? Cuando dije qué. Pasta ¿Pasta con qué? con quema. ¿Y qué más? Y a dónde vamos. ¿Y qué se te antojó mucho? A pasta. No, pero digo, ¿ya se te está antojando mucho? Sí, ¿En serio? cuando dijiste hace ratito. Ay, hay que ver esta mía. ¿Cuál? ¿La del perrito? No, esta. ¿La del león? No, ¿Elefante? no. A ver, ¿qué es? ¿Un tiburón? Sí, a ver, tiburón. Esa está buena, ¿no? Pues yo creo que sí. A ver, vaya, veamos. Vamos a verlo. A ver qué está ahí está, ¿verdad? Es que a Mateo le gustan mucho los documentales. Y también me gustan los tiburones. Y también le gustan los tiburones. Es que me gusta más. ¿Cuál? Ya es que me gusta más de animal. De gato y pello. Ujú. El pello.
¿Al perro? Porque es un bebé, porque va a tener un bebé y Gaba, que vas a tener un perrito bebé. Eso, Gaba. ¿Y vamos a tenerlo? Sí, ma. ¿En serio? Ujú. ¿Cuándo? Un día cuando tenga papá. Ah, Un día cuando tenga mi tío Abelico. ¿Verdad? pues sí. A ti también ya te están tocando uno, ¿Un perrito? Sí. bebé. Lo que no sé es quién lo va a Pero cuidar. grande. Sí, también, pues tiene que crecer un día. Lo que no sé es quién lo va a cuidar. Mira, eso es una galleta de un tiburón, ¿verdad? Ujú. Con mi canal, todo mi mundo, hasta, y yo también nos vamos hasta mi casa y hasta mis cielos, ¿Tanto amas a tu papá? y también vamos desde el mundo. Wow, ¿qué es el mundo? Es una piedra grandota, ¿verdad? Es la tierra, ahorita lo que acabamos de ver. ¿Qué son? Focas. Oye, Mateo, ¿pero cómo es la tierra? ¿Redonda, cuadrada? ¿Cómo es? Redonda, Redonda. ¿Y qué color es la tierra? ¿Qué color le viste? café y negra. ¿Negra? ¿Se te figuró negra? Sí, esta. Pero ¿cómo? O sea, ¿a un chico no le pueden gustar dos chicas? No, ma, ¿Por qué? porque sientan feo a chicas. Oh, entonces, ¿un chico nada más debe tener una chica en su vida? Sí, Oh, eso está muy bien. ¿Tú cuántas chicas piensas tener, Mateo? esta es una. Solo una. ¿Por qué? Porque no se pueden gustar muchas, ¿No te pueden gustar muchas? ¿no? ¿Cuántas te deben de gustar? Como solo una. Muy bien, eres un gran hombre. Y bellezas de mi vida, ya voy a hacer mi comida. Que les digo que voy a hacer el atuncito. Yo creo que me voy a agarrar ahorita el cabello porque si no se me va a llenar todo de comida. Ahí está. Y voy por mi pastita. Y esta blusita entre me gusta y no me gusta porque miren, como que me hace ver más gordita de aquí. De por sí que. Pero miren. Entonces se me hace como si tuviera llantita así. A ver, déjenme acomodo bien esto. Sí, miren. Es que esto también de atrás, vean. Me hace ver como si tuviera la lonjita. No, sí, para donde me la ponga. Sí se ve, pero pues ya voy a hacer mi pastita. Ya voy a hacer mi pasta y ya tengo, a ver, lo voy a agachar porque si no, no me va a dar. Hoy no lo voy a hacer con manzana, hoy lo voy a hacer con brócoli. Es que esta me favorece menos, vean esto. Ahorita lo checamos. Y miren, ya tengo mi pastita. Le puse de 2 pastas porque tenía media y media bolsa y no la iba a desperdiciar, ¿verdad? Y le voy a poner tantito aceitito. Es que no puede ser más fácil hacer esta, pero a mis hijos les encanta. Y le voy a poner atuncito. Y le acabé poniendo 3 sobrecitos de atún porque no se veía muy poquito. Voy a poner un poquito más de aceite. Y esto va a quedar delicioso, vean. Es que ya sí, ya sabe buena. Aquí le ponen jitomate cherry, queso de cabra. Y también queda bien rica. A Carlos le gusta mucho cuando la hago así. Pero después les voy a pasar esa recetita. Listo, ya tengo esto. Ahora voy a esperar a que esté el brócoli. Normalmente aquí ya le pongo el arándano y la manzana verde. Pero hoy la voy a hacer con brócoli. Pero yo le voy a ir poniendo el arándano. ¿Y por qué se lo pongo desde ahorita? Porque parece mentira, pero si se lo ponen al momento no se integran igual los sabores. Sí tienen que preparar y dejar que como que todo repose
para que esto tome un sabor delicioso. De verdad que así ya está bien buena. Vamos a probarla. Miren, ahí trae su arándano. Blando. Estoy esperando a que se cosa el brócoli. Y listo. Yo le estoy poniendo aceite de oliva porque los atunes que yo ocupo son en agua. Pero si ya el atún trae aceitito, sí está bien bueno. Pero yo creo que ya es por costumbre. Cuando hacía mucho ejercicio me mandaban todo en agua. Y pues ya se me quedó el hábito ahora que no hago ejercicio. Ahora que sí debería de consumirlos en agua. No, y antes que hacía un chorro de ejercicio. ¿Va? Y así quedó la pastita, bellezas. Le puse crema, mayonesa, el brócoli. Y así le quedaron las empanadas a Lore. ¡Ay, se ven! Deliciosas. Ya vamos a comer. Amor del bueno, aprovechemos a vivir este momento. Amor del bueno.